Dans le port de Gloucester, la lumière du matin caressait les vagues, révélant une toile de couleurs vibrantes. Les bateaux de pêche, tels des gardiens stoïques, se balançaient doucement, leurs coques peintes de rouge et de bleu se reflétant dans l'eau comme des joyaux. Lila, une jeune artiste locale, se tenait sur le quai, son regard perdu dans l'horizon. Elle tenait une toile vierge, prête à capturer l'essence de Gloucester, ce lieu où la mer et le ciel se confondaient en une symphonie de lumière. À ses côtés, Tom, un marin aguerri, observait la scène avec un sourire nostalgique. Il connaissait chaque recoin de ce port, chaque vague qui caressait le rivage, chaque cri de mouette qui perçait l'air salin. Pour lui, Gloucester était plus qu'un simple lieu. C'était un compagnon de vie, un témoin silencieux de ses joies et de ses peines. Lila trempa son pinceau dans la peinture et, avec des gestes précis, commença à donner vie à la scène devant elle. Elle peignit les bateaux, les maisons aux toits d'ardoise et les pêcheurs qui préparaient leurs filets pour la journée. Chaque coup de pinceau était un mot, chaque couleur une émotion, chaque ombre un secret. Tom, intrigué, s'approcha pour observer l'œuvre de Lila. Il fut ému par la façon dont elle avait capturé l'âme de Gloucester, cette lumière unique qui semblait danser sur la toile. Il se vit lui-même dans le tableau, non pas comme un simple sujet, mais comme une partie intégrante de ce monde maritime. Le comte de Gloucester prenait forme sous les mains habiles de Lila. Ce n'était pas seulement l'histoire d'un port ou d'une ville, c'était le récit d'une amitié, d'une passion partagée pour la mer et d'un amour inconditionnel pour un lieu qui avait vu naître et grandir leurs rêves. Alors que le soleil atteignait son zénith, Lila posa son pinceau. Elle et Tom contemplèrent l'œuvre achevée, un miroir de leur propre histoire, tissé dans la trame de Gloucester. Et dans cette lumière sur Gloucester, ils comprirent que peu importe où les vagues les mèneraient, ils porteraient toujours en eux l'éclat de ce port, la chaleur de ses couleurs et l'écho de ses lumières.